Педагог пӗлӗшӗсем патӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн ҫырла ӳстерме пуҫлас ӗмӗтпе ҫунатланнӑ. Ҫапла ҫурт лартма тесе туяннӑ ҫӗр те хӑй вӑхӑтне часах кӗтсе илнӗ. Малтан ҫичӗ сотӑй, унтан сӗтеклӗ ҫимӗҫ лаптӑкӗ ӳссех пынӑ. Опытне кура пухӑннӑ пӗлӗве ҫитменнине туйса илсен кил хуҫи фермерсен шкулне вӗренме кӗнӗ. Тӑвай районӗнче 2014 ҫултанпа ҫырла туса илекен Кузнецовсемпе сюжетра ҫывӑхрах паллаштаратпӑр. Александр Кузнецов ҫак тӑрӑхри Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӗлхеҫӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ вӑл. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш филологийӗпе культура факультетӗнче вӗреннӗ. Кил хуҫи хӗрарӑмӗ Надежда Михайловна Шупашкарти шкулта пуҫламӑш классене пӗлӳ парать. Республикӑра пурӑнакансем ӑна паллӑ тӗрӗ ӑсти пек те пӗлеҫҫӗ. Раҫҫей карттинчи Чӑваш Республикине сӑнлакан сыпӑка шӑпах вӑл эрешленӗ. Чӑваш тӗрри тӗрлеме юратап та, ҫак чӑваш тӗррипеле ҫырла питӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑнӑ пек туйӑнать. Тӗрри, чӑваш тӗрри те питӗ хитре, ҫак ҫырла та питӗ хитре. Чӑваш ҫырли те питӗ хитре. Хитре кӑна мар, техӗмлӗ, тутлӑ, сӗтеклӗ. Сапаки-сапакипе хӗп-хӗрлӗ, тутлӑ ҫырла куҫа савӑнтарать. Лайӑх тухӑҫ илес тесен вара йӑран хушшинче самай тӑрмашмалла. Юр кайса пӗтсен пуҫланать те ӗҫӗ, мӗн ҫӗр шӑничченех. Халӗ халӑхра Кузнецовсен пахчи ятпа палӑрнӑ лаптӑкӑн 75 сотӑйне ҫырла йышӑнать. Малтанах 20 сорт ытларах ӗрчетнӗ, халӗ вунӑ тӗрлине ӳстереҫҫӗ. Тӑвай ҫӗрӗ кунта пирӗн тӑмлӑ ҫӗр питӗ пирӗн кунта. Чуллӑ, тӑмлӑ. Кунта пирӗн пӗлмест, чиперех кунта вырӑнӗ, кунта пирӗн шыв ҫук. Кунта эпир вара хальлӗхе ытларах фестиваль лартатпӑр. Ун пӗр япӑх енӗ пур, вӑл татнӑ татсассӑн ҫав куннех ӑна усӑ курмалла. Атту вӑл пӑсӑлса каять. Ун ҫав ҫитменлӗх пур. Ахаль вӑл ҫанталӑк хуть темле пулассӑн та ку тӑрӑхра питӗ тухӑҫлӑ, лайӑх парать тухӑҫне, ҫимӗҫне. Унсӑр пуҫне Азия, Кама, Полка, Эль-Санта, Жали, Купчиха, унта Хоней, Мурана, Альбион. Ку Муранова Альбион ӗнтӗ вӗсем ҫав ремонт татнисем. Эпӗ ӑна кӑштах ӗнтӗ пӗчӗк лаптӑк. Кунта хамӑр ҫук чухне анне йӑмӑк килсе татса кайма пултараҫҫӗ. Лаптӑка анлӑлатса пынӑ май пӗлӳ ҫитменнине туйса илтӗм. Хальхи саманара интернетра темӗн чухлӗ информаци. Анчах пӗр-икӗ ҫул ҫимӗҫ ҫитӗнтерсех хӑйсене ҫырла ӑсти текенсене шанасах килмерӗ, тет Александр Валерьянович. Ҫакӑнпа ӗҫлекен ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ, мӗн пӗлеҫҫӗ, мӗнле калама, мӗнле ӑслӑ шухӑшсем калаҫҫӗ, ҫавна пӗлес тесе кунта Тӑвай администрацийӗнчен чӗнчӗҫ те хамӑн. Вара эпӗ фермерсен шкулне кайса вӗренсе тухас терӗм. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн халӗ унта куна малтан лартнӑ пулнӑ ку лаптӑкне, вара тепӗр лаптӑкне ҫавӑнта вӗреннӗ пек, ҫавсента вӗрентсе каланӑ пек ӗҫлесе пӑхас терӗм, лартса пӑхас терӗм. Унта ӗнтӗ ытларах пире ҫак ремонт татнӑ теҫҫӗ, ҫав сортсемпе ӗҫлеме унта кӑмӑл тӑваҫҫӗ ӗнтӗ, унта вӗреннӗ ачасем хапӑр та муланӑ сортпа ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та эпӗ хамӑр Шупашкарта пурӑнатпӑр. Эпӗ отпуска, кану кунӗсенче ҫеҫ ялта. Унта Муранова ӗҫлес ҫавӑн пек сортсемпе. Алӑкӗпех, ҫулталӑкӗпех ялта пурӑнмалла, ҫак ҫӗр ҫумӗнче пулмалла. Фермерсен шкулӗ чӑнах та питӗ пулӑшрӗ. Ун ятарласа вӗрентсе кӑларчӗҫ кунта. Кайса ҫӳрерӗ хуҫалӑхсене? Хуҫалӑхне пире Иваново облаҫне Шуйская яр текен пысӑк ҫынта компа фирма пур. Тӗрлӗ ҫул ӗҫтерет. Шуйская яра ҫавӑнта илсе кайрӗҫ. Паллах, кунта Олег Алексеевичпа Сергей Геннадьевич диплом алла тыттарса пирӗн республика пуҫлӑхӗпе ял хуҫалӑх министрӗ малашне ӗҫлеме ӗнтӗ пил пачӗҫ ун чухне. Ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Енре ҫав пысӑк лаптӑксемпе ӳстерсе хамӑра ҫеҫ мар кунта кӳршӗ регионсене тивӗҫтерекен ҫавӑн пек ҫынсем пулмалла тесе ӗнтӗ. Сакӑр ҫул ҫырлапа аппаланса ӗҫ меслечӗсене аван пӗлсе ҫитнӗ Кузнецовсем. Икӗ ывӑлӗ те ҫу каҫипе аслисемпе пӗрле йӑран хушшинче тӑрмашать. Ялта пурӑнакан амӑшӗ, пӗртӑванӗсен ҫемйисем те яланах пулӑшаҫҫӗ. Чи хӗрӳ вӑхӑт пӗр уйӑха пырать. Кузнецовсен ҫырла пахчи Лачкасси ялӗнче ешерет. Лӑпкӑ вырӑнта, хӗвел питтинче, ҫут ҫанталӑк ытамӗнче. Унта та кунта катемписем курӑнкалаҫҫӗ пулин те ӑстасем вӗҫен кайӑксемпе тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ. Пурте калаҫҫӗ кӑна Канаш тӑрӑхӗнче, Муркаш тӑрӑхӗнче кайӑксем тапӑнса тет, пӗтӗмпе ҫызараҫҫӗ тет. Кунта пирӗн питӗ маттур хуралҫӑсем пур. Кунта ҫӑхан пӗр килйышӗ ҫемье ҫаврӑннӑ, килйышӗ кунта йӑва ҫаврӑннӑ та вӗсем кунта пирӗн салтаксемпе сыхласа ҫӳреҫ, килетпӗр те ирхине, ана тӑрӑх утса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Кунта халӑх калать, ваттисем калаҫҫӗ, ҫӑхан пурӑнакан вырӑнта ытти кайӑксем пурӑнмаҫҫӗ тет. Вӑл ҫӑткӑн кайӑк пулнӑ пирки хӑйсен чӗпписене тытса ҫиесрен хӑраса кураксем, ула кураксем, чана чавка ҫавсем кунта йӑва ҫаврӑнмаҫҫӗ ҫывӑхта. Аякра ҫӳреҫҫӗ кунтан. Ҫырла туянма килекенсем вара ҫула такӑрлатсах тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр илтӗмӗр те килӗшрӗ ҫырли. Вара кӑҫал та килес терӗмӗр. Нумаях тӑмалла мар терӗҫ. Ахаль чухне татсах хураканччӗ-ха вӗсем. Халь паян вон илекен нумай пулнӑ пуль те. Кӗтме лекет-ха пӗртак. Тутлӑ, пылак, лайӑх ҫырлисем хӗп-хӗрлӗ ун. Мӗн чухлӗ ӗҫлес пать ӑна, мӗн чухлӗ унпа возиться тӑвас пать. Ӗҫӗ нумай. Аслӑрах ҫултисем ачалӑхне аса илсе фестивальная сорт ҫимӗҫне ыйтаҫҫӗ. Варени-компот пӗҫерме, шӑнтса хума, ытти тӗрлисем. Ача чышки пысӑкӑш пулакан Азия чӗрӗлле ҫиме аван. Мӗн шултӑрӑш? Кусем халь шултра мар, малтан тата шултра пулнӑ. Тата шултра пулнӑ малтан. Ку Ази вӑл ҫавӑн пек ҫырла. Вӑл хӑй те вӑл юлашки ҫырласем те ун вӗтӗ мар, но пӗрремӗш ҫырласем тата шултра ун. Вӑл пылак, сӗтеклӗ. Пирӗн патне килекенсем, ҫырла илме килекенсем, эпир татса лартатпӑр та лартса хуратпӑр. Варасем ҫисе пӑхаҫҫӗ те суйлаҫҫӗ. Ой, кӑна ҫиме илетпӗр теҫҫӗ. Чӑнах та вӑл ҫиме картинка ҫинчи пекех. Кӑҫал ытти ҫимӗҫ пекех, ҫырла пиҫесси те ҫанталӑка пула каярах юлнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пирвайхи тухӑҫа пухса илекенччӗ. Кӑҫал 23-мӗшӗнче тин кӗтсе илтӗмӗр, теҫҫӗ Кузнецовсем. Нӳрӗк те кирлӗ. Ҫавӑнпа та анана шӑварма чӑрмавлӑ пулни шутлаттарать. Кунта ҫывӑхра юхан шыв пур, хӑй ку вӑл питӗ тарӑн ҫырма, аслӑ ҫырма ятлӑ. Ҫын пек тарӑнӑшӗ 20 метр ытла унта, анчах та тӗпӗнче шыв кӑштах ҫеҫ юхса выртать. Пӗлтӗр шыв пӗтӗмпе типсе ларчӗ, кӑҫал халь шыв юхать-ха. Ҫак шыв ыйтӑвне татса парсассӑн малашне патшалӑх пулӑшӑвӗ илес тесе ӗнтӗ шутлап ҫавӑн пирки. Хальлӗхе ун ҫакӑнта кунта пичкесем илсе лартнӑ, ҫырма шыв путишне тултарса хуратпӑр. Мӗнле пӗтет ҫавӑн пек тултарса хурса тӑрса ҫавӑн пек ӗнтӗ усӑ куратпӑр шывпа. Шывсӑр нимле те пулмасть-ха пӗлетӗр. Малашне тен хресчен-фермер хуҫалӑхӗ тума та вӑй ҫитерӗпӗр теҫҫӗ. Шыв тытӑмне йӗркелесе ярсан, ҫутӑ илсе пырсан ҫырла ӑстисем компот-варени пӗҫермелли пӗчӗк цех хута ярас ӗмӗтлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.